Ngeri tu lah. Wah, tengok lah, wah. Ui, jago, ui. Ui, jago, Pi. Iyo, kami kamari ndak ado kehidupan lain lah. Mantap. Itu bagaimana? Si Jul mah. Mano dia lah? Iyolah. Oh, anak Tek Roy. Lucu. Roy, Roy, dia. Dan cukup jantan urang tu. Ayo balain. Betul, lepak rumah nak. Deh, iyo, deh. Dek, iyo, beh. A few moments later. Ijul nelpon lah ya. Oke lah, Bang. Oke lah. Hah? Ijul, oke lah. Oke, nak. Halo, Luwak White Coffee. Woi, Tan. Hah? Harus pakai password ko? Kalau ndak pakai password, ma lo bisa dikirim hadiah beko. Kopi nikmat, nyaman diminum. Manga lo jawek ko? Di ma? Aden di rumah se dari tadinyo. Paja di rumah dari tadinyo. Ijul di rumah dari tadinyo. Akal gunjiangnyo. Lah, nambah-nambah doso yo. Cak den pulang lai. Lah, den pulang dulu. Wah, paja lah pulang ah. Iyo. Maleh lah caliak ka Dapi jo kini munafik gaya nak. Iyo, deh. Samanjak baliak-baliak gunuang, ko mulai tasapo dek dewa. Aden bukan mamburuakan atau mamburuakan atau mamburuakan atau manga, Pak. Ijul lah, weh, ganteng. Weh. Eh, Pi, manga, Pi? Pi tingga. Oh. Ya. Dah, Pi, lu. Dah, dah. Ciri. Dah, dah. Deh. Paja baliak je lah, nak di tangan cituaknyo lah. Indak. Beko kok baliak sakali lai, caliak lah. Paja mungkin nak soleh-soleh nak kanal awak, mah. Jadi, lamo tak lok bajalan kanal awak. Iyo, jadi mata-mata. Mata-mata Ijul. Mata-mata Ijul. Ado kan sekongkol jo Ijul lah, oh. Ado yang tibo paja dan interogasi. Ado tibo palon dan jadi ayam penyet. Hah? Ayam penyet itu anak. Hah? Iyo, ayam penyet Bandungan ni. Ni, lamo, eh. Lamo, lamo. Jaket tiga. Iyo, Bi. Eh, kuat tu. Iyo. Air dingin. Iyo. Lah, baliak tu. Ah, iyo. Cari makan. Cari makan. Makan lah. Makan, makan nak ayam kancing. Tinggal lah, pulang. Pulang, kalian. Tinggal lah. Ada yang ka nonton. Iyo, mah. Mah, iyolah. Robi ndak ado otak. Iyo, mah, iyo. Iyo, mah, iyo tu. Baliak, munafik. Baliak. Alah, mah, biaso. Urang utang. Bitch, lasagna.